Minta maaf nian, Bu. Minta maaf nian, Bu. Maaf, kau dak bisa balik ke dio. Minta maaf nian, Bu. Yang Pran sini. Iya, Pak. Berapa umur kau, Pran? 16, Pak. Pran kau apa dia peran kau? Aku nyekek dari belakang, Pak. Oke. Kalau misalnya aku dah dicekek mana? Sini, Pak. Gitu. Terus pakai masa nyekek dari belakang pakai? Pakai. Yang benar. Ditarik semua curi. Kau narik apa? Aku narik dio ke belakang, Pak. Mak mano ya, coba? Tarik belakang, mak mano? Dak bisa, Pak. Tarik dio nerukuk ke belakang, Pak. Narik dari kursi, nerukuk ke belakang, Pak. Tadi kalau ada konstruksi kan? Yang umur berapa? 21, Pak. Oke. Yang ajak melakukan ini siapa? Akbar, Pak. Akbar. Jadi Akbar kau. Tidak, Pak. Benar, Akbar. Benar, Pak. Jadi berapa kali waktu itu nak ngerampok kalian tapi tak jadi-jadi? Tidak, baru kali itulah, Pak. Dak, kalian berencana kan? Tapi tak jadi-jadi. Berapa kali? Dua kali, Pak. Di mana pertama? Di Palembang inilah, Pak. Kenapa yang sekali batal? Karena kami tak berani, Pak. Tak berani? Iya, Pak. Kalau ini berani? Berani, kami diancam dio, Pak. Kalau kami dak melakukan, kami dibunuh dio, Pak. Dibunuh siapa? Akbar, Pak. Jenderal minta maaf, Jenderal. Aku minta maaf nian, Pak, sama keluarga korban, Pak. Aku hilap nian, Pak. Bapak ya? Aku minta maaf nian, Pak. Bapaknya, bapaknya. Sofian. Ini Sofian. Mana istrinya Sofian? Kau istri? Minta maaf, Mak. Bu, aku minta maaf nian, Bu. Aku hilap nian, Bu. Maaf, kau dak bisa balik ke dio. Minta maaf nian, Bu. Kau dak mikir anaknya ada empat. Minta maaf nian, Pak. Sabar, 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 sabar. Sabar, Bu, sabar, Bu, sabar, Bu. Bu, Ibu, Bu. Kau dak tahu kau nasib ke anaknya cak mano? Empat anaknya. Bu, sabar, Bu, sabar, sabar, Bu, Bu. Kaunya harus dihukum mati. Hukuman mati, Pak. Kami minta dia dihukum mati, Pak. Kami minta hukum mati, Pak. Mohon nian. Ya, ya. Sesuai dengan perbuatan mereka. Biarlah, biarlah. Ran, kau sebelum itu kan ngerampok juga kau. Siapa yang ngerampok? Diajak Peri, Pak. Hah? Diajak Peri. Peri ngerampok apa? HP. HP samo? HP bae, Bang. Ah. Lupa, Pak. HP samo apa kau rampok? HP bae, Pak. Punya siapa ya? Punya budak pegawai lah. Budak siapa? David Gultom. David Gultom. David Gultom, jago alat. Oh, motornya mana? Oh, cuma handphone bae kau akui. Yo. Jadi kau lah waktu itu diajak dua kali. Di Palembang ini, Pak. Yang sekali tak jadi. Jadi, Pak. Pihak keluarga. Hah? Ada permohonan maaf. Aku mau maaf nian, Bu, dengan pihak keluarga, Bu. Aku minta maaf pas hari itu aku hilap dan tingkah laku tak seperti manusia, Bu. Aku mohon maaf nian dengan hak korban, Bu. Hah? Nyesal nian, Bu, aku karena terpaksa ke Akbar, Bu. Karena kalau kami dak melakue, Bu, kami dibunuh sama Akbar, Bu. Kami terpaksa nian, nyesal nian aku, Bu. Habis itu aku hilap. Aku minta maaf nian sama hak korban, Bu.